Trokebra pho angdeng Kasa Foundation de mission pen Catalan. Jusila killing pi sega chelang Japan kerap kacuhang. Keroni rong khelanara tum thur pakpen kachelenga towar pi kachethok pon. Ngali tum dora phan setame nilihin pen kardom pajuriklo kardom. Pine Abirta ton pen arjuik tha. Patumi jakhong ni Paikret Roxier ni Dipu Kasa Stadium along Karbianglong Sports Association ingdeng Trokebra pho mahang ke thekarni mission pen ketalon. Adap pen Kasa Alama Dipu Municipal Board Chairman Rakro Kasa Kongchenbang Dr. Pankaj Teron lapen Board Chairman Longsing Tokbi penajok lama pangjarponlo la sopi alang itum pen japonsi Kasa Sectional Secretary ke doan atum lapen klembang atuman Dipu town along Kasa de ran ajaimek paman ponlo bang sopi por Paikri sia por pen executive meeting mate klembang amai sitame Dipu Madipung Arboretum Cum Craft Center alongsi padoponlo La Sopen Anikang Samapor Kasa Coaching Center arang ke chalibom under 10, under 12, under 15 pinso soalwa tumaphan Youth Football Tournament paman ponsi Kato kavya tumaphan Kasa President Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen non ki thoimi aovi mate football ke pathuanat aning ke hang amamara tumaphan aning ke parongang thek medal sitami pipajer ponlo Lason tak taxi Prekja Mahavaralong kido Kasa Sub Association, Jasamet Hanjang Langso Sports Association, Langlokso Sports Association, Paglongkam Sports Association, lapen Prekja Madima lang sitame ingdeng Trokebra pho Kasa amahang ke thegarni mesen pen talon ponlo. News report Longsodarinti Karbianglong Live. Lakhain ko rapho Nilip MSC constituency ke parlo Chukiola Nilip development block asai hempen ka helo kilometer truck cap sose Borpung Longkiram Kromikar Lawrence Kroachor Josila Kilingpi Artanikan Thom ke babangphi aning ke solapen aphu ki sojo se ka chelang iji aphan tim Karbianglong ke ja KACCM Dr. Tuliram Rong hang aphan lapen kanto ka beara ratuma phan kerap ka chohang Jusila Kilingpi kidamtang jakhong project loni phaisir kebar ni malompen aning ki solapen aphu ki soka cholong penajok hemalong dawai pa chobomlo bonta kimeji kalisi aphiong ki so abang nang ke bathu ong penajok kamatha ki sung thek tiklo ki so kache ponje phan gari motor penli ponje sita towar ka heno penajok gari motor anta damon e Laso penajok hem isi rong isi chingwai thusi kiso kache ponje phan pura ha dakedo hawara raratum cherapen kaipho phan selamsi amethang ahemalong pen jakhong project lo ni phai kripli arni ada por phai phopor borpung pen chokihula kilometer trokep sosiaja keding phonglang solang roi mate kalioni alang roi suding kaipho phan pen kiso dera bang phan chewansi arni kangsam por phai pho sosechera por malom chokihula block primary health center mate BPHC alongan nanglilo bonta kiso bangladaki un e pupena jok Dipu Medical College and Hospital alongsi chewanang koglopusi ningje Lasinon Dipu Medical College and Hospital alongsi se chelang bomlo bonta alang litumari deng tangka ka dure pena jok sega chelang jiaphan kisung ka siksak thektik lo Lasi ning ke menai ning ka chethenai KACCM Dr. Tuliram Ronghang Bokajan MLA mate Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numol Momin Lakha Krepli Korkanthe constituency KAAC Chairman Raju Tiso Lapenilip MSC Pavitra Rongpia Tumaphan Jusila Kiling Piachor Lawrence Kroben Kirap Johangpon Lason si kumane jong si ning ke mepen kerap ke paje runji ning ke hangabang tu pulo tangte screen along ke paklangpon Google Pay number 9101352173 along ka homrija phan setami chuning ripon Koilamati pen Samsoning ti Karbianglong Live Sorkar pen mesen atawar nang pipopu kachonghong
Pinirni anta long dun disi West Karbi Anglong Kopili constituency ka parlo kheruni rong khelana rara tum thur pakpen methang atawar kacheselam Bangso tobar kaselam je aphanpura rong arara tum edon pensi ka pharo phawatang ka chirungsi amethang akhia dar pensi tobar jethok ponlo Alang litum kaning je pona tengki abatai lo MSc Pawan Kumar Raya phan kachuning ridam Bons dame alang li anno anta nang cheden nan depusi akoy pipon rong khelan lo pierong lo yarlo mani litum la puri ap ke dai ke do tu ono nil tum jokko ta kali thang ta kali asta nil tum ta somar do skuli dun ke bang lang han ten a joy ne ma ni tum ta sap sap tirun kra ma dor de ji pa ma ni tum ta la don tharai si jo se amuluk chingwai si longlian sita me thok dan na uda ku flu mosti pon kumara a mosti lo sita bang MDC bang nang lang le dar lo ko tum rab la je thok dan na ku si tum rong kan chingwai lo itu ke non ka puriborton pama ni tum na bang puriborton nang rure lang bon ro kom school tum ke da me bang su La CCM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Prab Jin Pen Rabies Mate Arlongker Nang Thokpira Kerap Nang Pajir Vet Thaputa Chuning Ripon Hatheke Ajo Phirlo Kesu Kyun Ela Pen Osomaratum School Kidun Ing Han Langbong Lang Plet Pen Ke Kachachak Seledren Tilo Pusi Ningjerinti Dak ni tum ki dotari ding ono ama towara bang ke batai ni ki thom hang dun lo sitame nonan thani tum long le lang ke do ke ni tum town area long si ki do dun lo sitame Pawan Kumar area lo sitana anta ni tum phan mane la sotowara bikhoi mane nangrab rela yo la sini tum non bang ke na pibek na ko busi pulhesa non upai besi tum ke ing hana jo ki dam ki un ia joine si mane non bang ke rat ni tum don pharu sose pen ni tum mane chira pen si ni tum kama bang ke claim den la sotowar ke dak main route pen ho ke ni an lo la kala foresa tum le la pu isia to wa do mati bozar hai la so heri an 1 kilometer doi ladaga hokpet ke kupinia job karta kam le nil tum ke claim gali sita theglong lonal tum ka doga eta kupli homosti ladake sita me ladak lukele mesi nang kelang ka pangkri pena jok nil tum thanga bar saita longde asi ladak toar nil tum ajak ding pipen ka chela nil tum nona son bari khaut ke chela langbung lang plate ke cham ke che hang Kheroni pen Mohonteron Karbi Anglong live Patumi Jakhong ni phai Kret Roxiar ni ani kang sampor phai plia por malom District Press Club of Karbi Anglong sa hemalong non ke bangji pai pai che kloni phai Kret pho arni Bharat adet pi ke jogwan arni mate Independence Day ke talona men pen the heavy squad atum pen strongman that live championship ke paman ponje phan kache sega pothak pherang kya mai kangni Kedam tang aningkan pai pai che kloni phai Kret pho arni the heavy squad atum pen weightlifting championship ke paman pona somsi pering surihini ra inkora ke thoma baha Independence Day ke talona men pen strongman deadlift championship ke paman ponja phansi kache sikpon padolo bang sopotha patumi ani kang sampor phai ke thoma por DPC ke SI hemalong the heavy squad abitung atum pherang kya mai ingni ponsi lamthi paklang pon Karbi Anglong long setame bang adima long ason break jam ke pathua long kengkam kache jordun ason tathak methang Karbi Anglong rara tumta kengkam kache jordun thekja phan puma thasi strongman deadlift championship ke paman ponja phansi je sikpon bosi the heavy squad along akong chunbang surjo hansepen ningji the for the miragode man aroma jero ina fijin on kompot lasi gen thang long thegela puro kedam tang ningkan stame minitum isi sports event bi lage race dava also lage first edition no as non exam bang ya non bangta lasi minitum second edition bang di konbi lagi August 15 hari Independence Day hari lalu kedam tang ningkan minitum bangge lasu bangge isi keceng nang apa sih langit pakai jagali just isi sports Garbino na road sports ke ban la sports culture sports ko se bachit hangni ma sports ko son si pathudu ni ma bulai ke mat la gan sine tum sports la so event organize ho asal guys non kene kan kami itu second edition bang ke la bulo non bang ke la training bang ini powerlifting bang sini powerlifting sports bang non li tum bang
Kichila dulu non kepabang kita labang ke non kepabang ke strongman tapi non first time lang buat di sini ada strongman kan sopran awak tak belang kaprek ada bang itu asal malu kaprek din bang dulu kami karbin non first time lang buat strongman gitu dia juga lah bandar long ke strongman kami dulu aja dulu kaprek sports event kaprek sports culture tapi do kami karbin non asal event bang asal sports bang ada so pasin itu bang asal sports ke biar lalu angson dan paling tunjuk pan strongman bima karbin non orang tempat ini itu profesional beberapa kali kami pancing loh itu lalu alam mengelar lapen laso api nih long manggil lalu sports manggil kaprek kedang tangan nih kan kami gandikan keren kan menitung soalin masa bisi mana pun akan si kecil pun so bahaya kemat hasil itu manggil sports bang akan News report Karbi Anglong Live. Patumi jakhong ni phai kre troxier ni West Karbi Anglong District Congress Committee atum amit hanga sa hemalong phirang kya mai ingmisi MLA ang hoi hini ke pabat lapen ko poson si a hoi ka cheplak ponjima po phuthak phirang kya thengnu lamthe chepaklang pon phirang kya mai along WKDCC atum pen lamthe ke joy pon ke MLA ang hoi hini ke babara phuthak ko poson si ke mesen pen ka cheplak pon thekjima labang so phuthak alang letum chingwai pon pen election commissioner phan ke paklang dam ja phan ahoy kupon si ka cheplak pon anjima lapen development block katu kabe posetame ko ansi kapacetang ponjima lapen ko so constituency kolo along si ke dodun nangjima lapen ajaha ka dimalong mate dwaramla constituency angkangarlo Nogang district atum kaparlo pon phuthak si pherang kya mai ingni pon kan ate buthalang su bagai sikonon po lapen isia kini bangke rongkang polisi bang gunung po akhirnya buthalang su bangga dotang polisi do ada persiklian solusi kriya do po siapan buthalang su bangga itu kongres ini bentuk 60% kipuduni po lapen aso alam ko po non ahoy itu kita apa sebabnya itu boleh pakai kongres ini pakai West Karbi District Congress ini pakai agensi ahoy dua lagu aja butulan cuma dengan ambil bukan energi bel rongkan energi coba dulu ahoy pakai itu manusia belum itu pakai agensi sasu bangun Labang solong West Karbi Anglong District Congress Committee Amaipu Abarin PM Singh Teron laban organizing secretary Chatro Singh Teron atum pen silabang somai phapon lo non alang litum pen kaning je pon alam the arjupon sinan 26 village regional village and already itu Assam government itu han enobar Akhirnya orang nak aku pergi posisi lah so non ilisi kita kalau aku akhirnya ilisi kita kalau aku pergi posisi lah Nogang district mana Ujai district itu pun saya Ujai district itu tak ada dong non bagi Nogang district posisi lah so bagi Goha ilisi itu posisi itu cuma soalan ini berarti soalan ini sekitar sangat penting asam dah 1975 gadget kita lantai itu kan revenue village sokong itu mah Nogang aku dah soteksi dalam proposal kongres ini kelak sudah pacili dulu. Rongkang lapen amri LAC konsensi pusitulo asi Rongkang LAC konsensi along gitu bangke only single Rongkang development block na isibat gitu. Tu amri LAC lah, alai tu kita harap tengok te amri LAC konsensi along bangke Soceng block, amri block lapen, amri development block lapen, Cintong development block lah ke thom de kalau. Sini itu mah thalo itu tinggai cingsai pen itu mah thalo je development block bangta pu Rongkang lo bangta hini dengan po pu amri develop LAC asai nanti bangta hini dengan po, nanti homan po hini development block bangta. Kerani pen mohon teron Karbi Anglong Live.
pini Adap Abirta kelapuan si kang toni lo.